Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saliri Gunuang Marapi, saedaran Sako jo Pasaman, di lingka Talang jo Kurinci, sinan talatak ranah Minang. Lah datang bapak-bapak sarato bundo kanduang jo rombongan. Jo muko janiah hati nan suci, kami ucapkan salamaik datang. Sairiang malam jo barabah, barulang mandi ka kualo, pucuak cimpago urang patahkan, sairiang salam jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Sambah bapak-bapak sarato bundo kanduang jo rombongan. Talatak gumpalan di ulu, di bawah gumpalan tali. Asa mulo kato dahulu, tigo limbago lah tajadi. Partamo, sambah manyambah, kaduo, siriah jo pinang, katigo, baso jo basi. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang, tasabuik jo muluik manih, tapakai jo kato baiak. Muluik manih dalam kato, baso baiak pulo dipikia, dalam cupak nan piawai. Adaik banamo sopan santun, adaik di lauik bajuru budi, adaik di saguang bajuaro, adaik di alek barajo tengah. Rambo-rambo tabang malayang, malayang ka Koto Tangah, banyaknyo 44, indah carano bukan tapalang, talatak di tangah-tangah, di lingkungan urang rapek. Buruang sinorok, buruang sinori, manari-nari di ateh pamatang. Siriah galak pinang manari, mancari carano nan telah datang. Tanam siriah tanam pinang, tanam barokok di halaman. Cabiak siriah gatolah pinang, ambiaklah rokok ka nan tangan. Dahulu rabab nan batangkai, kini lah kopi nan babungo. Dahulu adat nan bapakai, lah jadi lambang ulama. Sambah Datuak. Lah, maju, maju lagi. Oh iyo, mamasak siriah jo cupak, ditingkekkan kato satingkek lai. Cubadak di tangah halaman, dijuluak jo bukati. Nak jan lamo tagak di halaman, iko cibuak basulang kaki. Bismillah jo nan disambuik, alhamdulillah nan diudahi. Jo baiak janji kami manyambuik, tadi disingkok jo hati. Mangayia mampakulai, kanailah anak ka nan badan. Mangayia mampakulai, sarato badan jo badan. Kak, tinggi tu, lempar dia jauh. Adalah, ya, adalah, ya. Adalah. Lempar lagi semua, semua lempar.